Ishirahamwe Parseme ashoboye gutera akamo leta yivuye inyuma yibutsa yuko iki kibazo c'igitoro kiriko kirasa n'igitosekaza isura y'igihugu. Ni ukuri kugira tumare imyaka hafi ibiri ikibazo c'igitoro kirarirana gutora inyishu biriko biratosekaza isura y'igihugu. Aha tuvuga ngo uriko uragira ngo ba rukerarugendo ngo baze mu Burundi, ibintu nk'ibimeze gutya urabona neza yuko nta butuzi byo gushobora gutangura gufata intumbero tugifise ibibazo birenye ivyo. Ivyo n'ibibazo byo kuva mu nzira hakiri kare burundu ku buryo naho ufise ubundi bukene muri ivyo bitarimo. Noneho Parseme yibaza ati none amasezerano leta yaheruka gushira kw'ikumu n'ishirahamwe IDA ibaha ingurane yihuta yo kwinjiza ibintu importation de produits de première nécessité yo kwinjiza ibintu kurangura ibintu hanze, iyo amafaranga yasinye yarangaye, afashe imisi ngahe, azofasha imisi ingana gute, ingene biriko yakoresha neza. Hari ibibazo tuba tukurikiranira hafi tuba turatangura kwibaza ingene bimeze, none diri biki yatunganya gute, amafaranga yarabonetse, iyo sosiyete nshasha ijya ngiye kuza iyo n'ubutwara bivuze nimba ariyo kuza kurangura ibitoro, nta sosiyete ya leta irangura ibitoro, aho umuntu aba asubira inyuma nk'imyaka 40 byo muri kahise. Ivyo nta masosiyete ya leta arangura ibitoro. Sosiyete ya leta nayo bihari niyo kuregira ingene igukontorora ikurikirane ivyo kurangura ibitoro ingene bigenda biriko bikorwa n'abandi. None igihugu carabuze vraiment abantu b'abadutere bashobora kwinjiza igitoro 3-4 bagakorana na leta kandi igitoro kikaboneka nk'ahandi uko bimeze. Ikibazo c'amadovize cyo kirafatira intera yindi kandi tutakagabiye kuburyo ushobora gusubira inyuma. Era habuze ibitoro bavuga ngo amadovize, isukari byanse kwinjira bavuga ngo n'amafaranga y'agaciro, Brarudi itagikora ibinyobwa bikwiye bavuga ngo n'amafaranga y'agaciro. Waraba no muri rya tegeko ry'amafaranga leta ikoresha niho kuvugururwa gusubirwamo kuba revize, usanga ko ibikorwa byinshi byokozwe bizokorwa mu nyuma kubera ingana y'amafaranga y'agaciro. Rero ubona yuko ingwani bandanije igihugu gishobora kuzogira ibibazo kitiyuguru.